कता नॉर्थ ईस्ट अजंता महल के अंदर वीडियो और तस्वीर लेने के आखिर किसने Hingkeno romlogui kana koroksa borok VIP haike entry namani Ojayanta Palace ni bisingo tei entry boy mounse VIP haike entry na harka Raja phanose amo haike entry na haya Raja Maharaja phanose tei ah jaga Ojayanta Palace ni Maharaja chini Bobagra bo phanose bini jaga o amo haike entry na ya bini je entry namani obo kuno palachap maya tamni hingke bo kuno celebrity de na Bollywood star de na bo North East ni kotorma kaisa social worker hingke bo sabo je senior rok no sawui rewano sak no bo Instagram o suyo world number 1 hinui bini bio o tei bini YouTube o bumung hingke UK 07 tei bo koroksa rider hinui lukurok ni bwskango nukjago tei bo koroksa rider wngui VIP treatment Raja Maharaja haike manui tongo tei bo sak bo gosio je bo kuno phano sawui manya North East ni beparoi hinui tei kaisa video clip o bono nogui mankha first ni ang kuno phano sai manya North East ni bepar o hinui bini kok no tini tangui sana thangui tong hingke bini ukolog ni karon bo je kam khaimani obo chini Tripura Sanskriti mukumung ni bagui belai kheno hamya oboni ukulogo tamo region tong obono tui no tini sana thangui tongo hingke video no puilano hoite paithak jora joya saknai tongi hingke koroksa YouTuber no hinjinai koroksa rider Anurag Duggal bini bumung phiaba bono bui sinilaio koroksa rider UK 07 hinui tei kaisa bumung hingke Baba Baiya hinui bo sinio onek borok no tei bono omo je VIP treatment rwui tongmani obo government eba kebo sorkari ni hoite da nakiba public ni hoite na event organization amorok ni hoite da hingke jespano thong phiaba bini ukolog bwskang bodyguard 5-6 jon haino tongo tei bini ukolog gari onek no fai tongo jemon VIP Raja Maharaja rok entry nama haike tei oborok no nogui belai kheno wanajaknai kok chini Bobagra phanose omo haike entry naya borok normal haike no entry nao jephru phaio approve phiaba bini hingke ukolog bwskang 5-6 jon khapurumjak bodyguard tei bini ukolog gari phaima bo dol ke phaio tei ah jaga o phaibo bo belai kheno Raja Maharaja haike entry nakha hingke Tripura ni je social worker tongnai rok no phanase omo haike VIP entry rijakya hingke bono kitamni rinani naam bo tamo Tripura ni bagui kono khorang tisajak yakeba kebono chubajak Tripura ni kok saria na bo North East no kebono chubangma de tong tei bo sak se bini khuk bai sawui khwnarika je bo North East ni bepar o kuno sawui manya Tripura ni bepar o hinui hingke norok khwnai mankha bo tamo saka hingke jono slai hamya samung crime khlaima hingke omo se bo Ojayanta Palace do VIP haike no entry nakha nawui bo hapka do phatani borok ba tourist place ba museum ba naijaknai no hingke hapka hawui bo camera tiklaika phiaba ah jaga o rijak tongo ah jaga o photo ma tisaya camera video rok masakya hinui phiaba bo omorok no saimantatui no ah jaga o thangui explore khlaika tei bini blog video rogo tisaka Ojayanta Palace wngkha chini culture ni bagui belai kheno important place ah jaga o bui fatar haste ni borok rok bo beraioi naifaio museum hinui tei ah jaga o bo thangka UK 07 rider bini girlfriend bai bini girlfriend da na bo bini bihik da kaijaknai nai obo kuno phano sai manya ko bo oboni bepar o kuno phano reveal khlaiyako je bini girlfriend hinui to bo o burui no bo bini loge o twlangui thangka hingke bo Ojayanta Palace o phai tamo nainani phaikha obo kuno sai manya je Ojayanta Palace o naimangsi naioi video rok no jagui mukumung rok no culture rok no de swbaina naikha obo kuno phano sia bo omo je Tripura ni museum o habui video tisawui omo kuno normal kok ya omo belai kheno kotor kok
Tripurani kaisa tourism museum place no bo pura destroy khlai rika tamoni hinkhe bini video o explore khlaimani bagui. O Jayanta Palace o hapnani swkang no ah jagao kaisa rijak tongo prohibited photos and videos amo belai kheno mana hinui amo khlainani tei abo swtuitui no bo thangkhe video rok chapkha omo belai kheno chaya hamya kok omo Tripura ni bagui belai kheno disrespectful khlai kalangkha bo.